Prezidente Autoridade Munisípiu Dili presiza iha planu ba fatin turizmu sira, hodi bele hetan rendimentu. Vizitante lokál sira sente orgullu no konfortavel ho fatin turístiku Cristo Rei nia ambiente ne'ebé hahú organizadu, tanba iha loron boot mós ambiente kontinua moos. Hanesan akontese iha loron 1 fulan Janeiru, vizitante sira ne'ebé pasa férias iha fatin turístiku Cristo Rei hateten, tinan ne'e ambiente Cristo Rei la hanesan ho tinan hirak antes. Tanba tinan sira antes iha loron boot, Cristo Rei ne'e nakonu ho lixu, wainhira vizitór sira fila hotu tiha, maibé tinan ida-ne'e ambiente moos no konfortavel liu. Ho ida-ne'e vizitór sira husu ba governu atu mantein kondisaun ne'ebé iha, no husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili presiza tau iha planu hodi kria kondisaun ida di'ak liután ba fatin turizmu sira-ne'e, nune'e vizitór sira ne'ebé vizita fatin turizmu Cristo Rei bele halo kontribuisaun hodi fó rendimentu ba Estadu. La fo'er liu hanesan uluk. Uluk ne'e ita haree katak, ai, ita tama mai hanesan ne'e, ne'e lixu nakonu. Mas agora tinan ida-ne'e lae, tinan ida-ne'e ita haree bem organizadu, ita haree fatin moos, ema be vizitante sira mós mai, sira mós komesa iha ona konsiénsia. Ha'u hanoin ba oin ne'e mak fatin ida-ne'e mak kala espesialmente ba iha munisípiu Dili, espesialmente prezidente munisípiu Dili. Se karik bele ita konstrusaun ne'e hotu ona, inaugura ona, ha'u hanoin talvés ita tenke, hanesan, kobra ona be retribuisaun husi komunidade sira, sé mak tama mai atu bele selu. Sujere de'it, karik hanesan fatin ne'e ne'e, ita halo ema bele loke ba ema bele liu, depois ita bele hanesan kobra be retribuisaun, kareta tama mós tenke selu, mas ba kareta boot ne'e mak keta tama karik liu husi ne'e. Jadi kareta sira ki'ikoan, kareta sira be lijeiru sira ki'ikoan ne'e tama liu husi ne'e, ne'e ita haree hanesan dehan katak ne'e fatin ne'e fatin turístiku nian. Fatin be turizmu nian para ema bá atu bá vizita. Fatin ne'e kan ita haree hanesan be ikon ba Timor-Leste kala. Ema estranjeiru, ema ne'ebé ne'ebé hotu, ema mai Timor, mak nia la mai be Cristo Rei ne'e ne'e, nia hanesan buat ida hanesan nia la, nia seidauk mai Timor. Tanba ne'e, oinsá mak ba ha'u, ba hanesan fó mensajen ba be prezidente munisípiu Dili nian, oinsá para atu bele be organiza an kedas agora ona, halo sira-nia planu ida, oinsá para atu bele fatin Cristo Rei ne'e, ema tama mai, tenke selu, tenke. Ba oin ne'e ita-nia sujestaun ne'e mak ne'e, ba oin ne'e atu di'ak liután ida ne'ebé mak iha ne'e, ita labele hotu de'it ho ida-ne'e, di'ak liután ida-ne'e. Ha'u mai halo ezersísiu ne'e, ha'u haree diferente loos tanba ha'u haree moos. Depois ha'u haree mana ho maun sira ne'ebé servisu iha ne'e mós ha'u haree sira servisu ona. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e furak tebes para bele halo ita-nia sidade ne'e kontinua ba oin sai moos nafatin. Karik ema turista sira mai, ema seluk ka ita lokál sira mai vizita karik, ita haree ita-nia ambiente ne'e moos. Se lae ita mai, ita hakarak pasa férias ka ita mai hakarak halo ezersísiu ruma, ita haree fo'er kiri kanan ne'e kan ita haree ladún kapás lae. Maibé ida-ne'e ha'u haree furak tebes. Karik ha'u hanoin ida-ne'e karik planu governu nian, ha'u hanoin ida-ne'e kapás mantein para ba oin nafatin. Traballadora ne'ebé servisu iha fatin Cristo Rei hateten, maske loron boot, nia kontinua servisu, nune'e vizitante sira bele uza fatin públiku kontinua moos. Ami loroloron tenke mai servisu, troka malu. Dadeer ami tenke mai hamoos hariis fatin. Ema turista sira mós mai dala ruma tama hariis fatin mós moos. Tenke hamoos morin. Hariis fatin, hanesan hariis fatin uma hun sira-ne'e tenke dasa hamoos. Karik loron boot ona ne'e ita hatene laran ne'e se soe ita hamoos duni. Lae ne'e laran ne'e fo'er, soe fo'er arbiru de'it. Observasaun GMN nota katak, maske loron 2 fulan Janeiru ne'e sei loron feriadu, maibé ekipa ne'ebé responsabiliza ba fatin turizmu Cristo Rei kontinua servisu halo limpeza, hodi asegura ambiente iha área Cristo Rei nia kontinua moos. Ekipa kobertura, GMN.